Buangv hnyouv buangv eix nyei maengc se caux Giduc juangc maengc ziangh. Buangv hnyouv buangv eix nyei maengc se caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh oc. Se gorngv mbuo maaih nor, mbuo koi Ging-Sou daaih mbuo doqc liuz nor mbuo mangc gaax oc. Ih hnoi yie gorngv nyei leiz se buangv hnyouv buangv eix nyei maengc se caux Giduc juangc maengc ziangh. Mv baac mbuo yiem duqv Matv^taai Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux 11 yiemc gorngv naaic Yesu zuqc mienv seix nyei ziangh hoc niaa, naaic hnangv nor haih njaaux taux mbuo oc. Buo nzunc dongh mienv seix Yesu nyei oc, dongh mienv dorh daaih seix Yesu nyei jauv daaih njaaux taux mbuo gorngv oc, mbuo hnangv nor haih maaih buangv hnyouv buangv eix nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Janx waac gorngv contentment oc. Mbuo hnangv nor haih maaih buangv hnyouv nyei maengc, buangv eix nyei maengc yiem naaiv baamh gen dongh mbuo ziangh duqv buangv nyei maengc. Yesu njaaux taux mbuo hnangv haaix nor ziangh duqv buangv oc. Mbuo buatc nzengc nor mbuo doqc liuz, liuz mbuo jiez gorn mangc ninh gorngv hnangv nor gorngv. Matv^taai Sou da'feix zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc. Yesu jiex liuz wuom nyei leiz, Singx Lingh ziouc dorh ninh mingh deic-bung-huaang zuqc mienv nyei hungh seix. Seix naaiv maaih i diuc eix leiz oc. Seix maaih deix naaic seix dongh zoux waaic, mv baac mv nyungc seix naaiv seix bun mbuo mangc gaax ninh muangx mv muangx Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv ninh naaic mv haih zoux waaic oc. 40 hnoi 40 muonz Yesu zei maiv nyanc haaix nyungc. Naaiv mv zeiz Yesu ganh zoux, mbuo buatc nyei oc, Mose yaac hnangv nor, E^li^yaa yaac hnangv nor. E^li^yaa mv baac hnangv nor, 40 hnoi 40 muonz zei. Mose mv baac 40 hnoi 40 muonz zei oc, ninh yiem wuov guatc mbong, Sinaai Mbong wuov. Hnyouv ziouc sie aqv. Mienv nyei hungh ziouc daaih lorz ninh yaac gorngv, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, heuc naaiv deix la'bieiv benx njuov daaih maah! Yesu dau, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, yaac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Mienv nyei hungh ziouc dorh Yesu mingh cing-nzengc zingh Ye^lu^saa^lem, bun ninh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv hlang jiex nyei dorngx, gorngv mbuox ninh, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, biu njiec gaax. Weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, Tin-Hungh oix paaiv ninh nyei fin-mienh goux jienv meih. Ninh mbuo ziouc longc buoz bouh jienv meih, liemh maiv bun meih nyei zaux zong zuqc la'bieiv. Mienv mbienv Tin-Hungh nyei waac mv zeiz hnangv nor. Yesu dau, Mv baac Ging-Sou fiev jienv gorngv, Maiv dungx seix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Mienv nyei hungh aengx dorh Yesu faaux norm hlang haic nyei mbong, bun ninh mangc lungh ndiev maanc guoqv, yaac mangc maanc guoqv nyei njang-laangc. Mienv nyei hungh gorngv, Se gorngv meih gueic njiec baaix yie, yie ziouc zorqv naaiv deix yietc zungv bun meih. Yesu ziouc dau, Saadaan aah! Biaux nqoi maah! Ging-Sou fiev jienv gorngv, Oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Kungx oix zuqc zaangc ninh nduqc dauh hnangv. Mienv nyei hungh ziang naaic leih nqoi Yesu mi'aqv. Fin-mienh ziouc daaih liuc leiz Yesu. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc, tov Singx Lingh njaaux mbuo ih ndorm. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih buangv hnyouv buangv eix nyei maengc yiem naaiv baamh gen, dongh maaih ziex nyungc mbungh mbienv, maaih ziex nyungc zuqc hoic nyei jauv, se weic yie mbuo ziangh yiem Ziouv hnangv, caux Giduc juangc maengc ziangh. Yie mbuo maaih deix mienh maaih sin zaangc nyei baengc, maaih deix mienh maaih lingh wuonh nyei baengc. Sin zaangc nyei baengc yie mbuo zungv ndie-sai haih zorc duqv cuotv. Lingh wuonh nyei baengc, hnyouv nyei baengc, ndie-sai zungv zaah mv cuotv maaih. Mv baac Ziouv Singx Lingh haih mangc duqv buatc, weic zuqc Ziouv nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux yie mbuo mbungv-fim mbungv-daux. Nyungc-nyungc Ziouv hiuv duqv nyei. Tov Ziouv Singx Lingh ganh zaah mangc, dongh yie mbuo qiemx zuqc lingh wuonh zuqc zorc deix. Tov Ziouv haih nuqv daaih bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, haih buatc, haih goiv yienc, haih ei jienv Ziouv. Dongh sin wuov deix ni maaih ziex nyungc. Ziouv za'eix yie mbuo mv hiuv duqv, mv baac yietc nyungc za'eix yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv haih bun ninh mbuo haih diev duqv taux daauh taux mueiz, bun ninh mbuo sienx wuonv taux daauh taux mueiz, weic zuqc yiem naaiv baamh gen yie mbuo yiem caamx baav hnangv yietc liuz nyei dorngx yiem tin-dorngh. Weic naaic yie mbuo maaih lamh hnamv haic. Ih zanc yie mbuo yiem naaiv ziangh mv baac yie mbuo mangc taux nqa'haav hingv nyei ziangh hoc, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, dongh bun yie mbuo maaih maengc ziangh taux ih hnoi yiem naaiv nyei mienh, bun yie mbuo mangc haih buatc daaih tong taux Ging-Sou gorngv yie mbuo maengc ndaaix jienv yiem naaiv. Mv gunv hnangv haaix nor baac maaih yietc nyungc sic cuotv daaih hnangv, yie mbuo maengc liemh zeih za'naaic goiv yienc nzengc. Yie ganh laengz zingh Ziouv nyei en jangx taux yie ganh nyei youz. Ziouv bun cuotv daaih yiem ninh nyei maengc hnangv, yie mbuo nyei maengc zungv yietc zungv goiv yienc nzengc. Yie mbuo haih mingh nitv fatv Tin-Hungh fai yie mbuo haih leih go Tin-Hungh dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Tov Ziouv Singx Lingh bun yie mbuo dauh dauh mienh dongh yie mbuo buangh zuqc nyei ih zanc, nqa'haav hingv oix buangh zuqc nyei, yie mbuo haih mingh nitv fatv Zaangc Diex. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem yiemc Ging-Sou oc, Yesu zuqc seix nyei jauv, yiem naaiv Matv^taai Sou da'4 zaang naaiv, mbuox mbuo taux buo nyungc gorngv mbuo hnangv haaix nor haih buangv hnyouv buangv eix nyei ziangh yiem naaiv baamh gen. Yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei oc. Mv baac yietc nyungc naaic gorngv taux gorngv buangv hnyouv buangv eix fai Janx nyei waac gorngv contentment. Naaic maaih haaix nyungc eix leiz ndaangc mbuo bieqc hnyouv naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv taux eix leiz oc. Buangv hnyouv buangv eix nyei eix leiz se gorngv mbuo maaih baengh orn fai mbuo maaih orn-lorqc, weic zuqc mbuo sienx fai mbuo bungx hnyouv Yesu Giduc. Weic mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh liuz mbuo maaih orn-lorqc haic. Maiv gunv gorngv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc sic, buangh longx nyei sic fai ni, buangh ciouv sic fai ni, buangh naanc zingh fai ni, buangh hoic sic fai ni, mbuo nyei maengc gengh maaih orn-lorqc, maaih baengh orn, weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu. Weic zuqc mbuo nyei gorn se yiem Yesu, mbuo ceix mbuo nyei wuonv yiem Yesu. Maiv gunv haaix nyungc cuotv daaih oc, mbuo haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gunv jienv mbuo, Tin-Hungh goux jienv mbuo. Mv gunv haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih, mbuo haih hiuv duqv dingc hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo oix zuqc hoqc, mbuo oix zuqc hoqc buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh da'yietv oc. Se gorngv mbuo mv haih buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh nor, mv maaih haaix nyungc haih bun mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem naaiv baamh gen. Mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh. Mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei ga'naaiv. Mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz nor mbuo mangc ga'nyiec buatc haaix nyungc gauh yaauc maaih, mv baac mbuo mangc cuotv gauh go deix nor buatc gauh hoic maaih. So mbuo nyei maengc oc, mv gunv hnangv Baulo gorngv nor, maaih camv maaih zoqc, mbuo oix zuqc hoqc buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo hnangv haaix buangv hnyouv buangv eix mbuo nyei maengc? Weic zuqc yiem naaiv maaih ziex nyungc nduov jienv mbuo, maaih ziex nyungc zanc-zanc hoic jienv mbuo. Mbuo mangc gaax buo nzunc oc, mienv seix Yesu. Mbuo mangc gaax Yesu hnangv nor dau, mienv seix nyei jauv naaic ih zanc naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Liuz wuov zanc naaic Yesu hnangv nor dau haih njaaux duqv bun mbuo gorngv mbuo hnangv haaix buangv hnyouv buangv eix. Da'yietv jiex nzunc oc, da'yietv jiex nzunc mienv seix ninh yiem wuov Matv^taai Sou da'4 zaang, da'4 zaang. Ninh gorngv taux bun mbuo mangc da'4 zaang wuov da'3 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, mienv nyei hungh ziouc daaih lorz ninh yaac gorngv, Meih za'gengh Tin-Hungh nor, heuc naaiv deix la'bieiv benx njuov maah! Mbuo jangx jienv oc, Yesu ninh jiex liuz leiz, Singx Lingh dorh ninh mingh wuov deic-bung-huaang. Singx Lingh daaih fih hnangv nyei oc, dorh I^saa^laa^en Mienh mingh wuov deic-bung-huaang. Deic-bung-huaang 40 hnyangx oc, naaiv 40 hnoi. 40 hnoi mv duqv nyanc haaix nyungc. M'daaih hnangv wuov Mose nor, ninh faaux wuov Sinaai Mbong, Nzamc Leiz-Latc Sou da'9 zaang da'9 yiemc wuov, 40 hnoi 40 muonz. Mbuo mangc E^li^yaa oc, ninh mv baac zei 40 hnoi 40 muonz. Da'yietv Hungh Douh Sou 19 zaang da'8 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv taux mbuo mbuo oc. So 40 hnoi 40 muonz naaiv maaih mienh zei nyei. Yie jangx zuqc wuov zanc yie doqc sou yiem ndiev wuov oc, dongh zinh ndaangc ninh nzuonx seix wuov Doctor Falwell, ninh mv baac hnangv nor zei, 40 hnoi 40 muonz. Daux gaux tov Tin-Hungh bun ninh nyei maengc haih nyiemz fingx jiez daaih. Tov Tin-Hungh haih ceix zinh nyaanh bun wuov horqc dorngh maaih zinh nyaanh. Tin-Hungh gengh ei jienv ninh daux gaux nyungc-nyungc ei jienv cuotv nzengc daaih. 40 hnoi 40 muonz oc. Ninh gorngv ninh ndortv jaic 60 pauv. Bun mbuo mangc ninh gorngv taux oc, mienv hnangv nor gorngv, ninh daaih seix ziangh hoc dorh meih sin mau nyei ziangh hoc. Sin mau ziangh hoc mienv oc hnangv nor, mienv oix ninh zoux mv ei Tin-Hungh nyei za'eix, ei die nyei za'eix. Mienv sienx oc, mienv zeiz gorngv oc, meih za'gengh Tin-Hungh, mbuo mienh waac hnangv nor gorngv oc, meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor. Naaic mv maaih eix leiz gorngv mienv cai gorngv Yesu naaic Tin-Hungh nyei Dorn, mv zeiz nyei. Fai gorngv Yesu naaic singx dorn wuov dauh, mienv zeiz hnangv nor cai lorqc. Mienv hiuv duqv Yesu zoux singx dorn nyei, weic zuqc mbuo jangx duqv wuov nzunc wuov ninh jiex koiv mingh mv bung zuqc, mienv zieqv duqv ninh gorngv, O, Ndaawitv nyei Fun aah, Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv naaic ninh Tin-Hungh nyei Dorn oc. Singx dorn wuov dauh, meih daaih naaiv zoux haaix nyungc? Mienv zieqv duqv ninh nyei. Mbuo jangx duqv mienv gorngv mbuox, Yesu yie hiuv nyei, Baulo yie hiuv nyei, meih haaix dauh nor? Mbuox deix mienh gorngv ninh mbuo zunc mienv mienh. So mienv hiuv duqv ninh haaix dauh nyei. Mienv zeiz gorngv cai gorngv, meih mv zeiz Yesu, fai meih mv zeiz Tin-Hungh nyei Dorn, meih mv zeiz singx dorn wuov dauh. Tin-Hungh naaic se Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh oc. Mbuo mienh eix leiz naaic hnangv nor. So mbuo gorngv Tin-Hungh naaiv Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh. Naaiv gorngv taux Dorn naaiv Singx Dorn. Mv baac mienv nyei eix leiz naaic, mienv gorngv mbuox ninh nyei eix leiz naaic gorngv zoux ei meih ganh nyei hnyouv. Mienv gorngv nyei eix leiz fai nduov nyei fai naaic eix leiz hnangv nor, ei meih ganh nyei hnyouv zoux. Oix zuqc zoux ei ganh. Ganh zuqc tengx ganh oc. Mbuo nyei maengc naaic camv nyei nzengc hnangv nor. Ih nor mienv nzengc ninh gorngv nyei eix leiz hnangv nor, mbuo nyei maengc ih zanc mv baac maaih nyei, mv norm ziangh hoc yaac maaih mv nyungc oc. Meih oix zuqc ei meih ganh, ei ganh nyei hnyouv zoux, mv daan hnangv ganh zuqc tengx ganh. Camv nyei bun mbuo buatc hnangv nor. Maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc hnangv nor ih zanc naaic? Maaih haaix nyungc ninh gorngv heuc, maaih haaix nyungc eix leiz gorngv taux gorngv heuc ei ganh nyei hnyouv zoux maah! Oix zuqc zoux ei ganh, ganh oix zuqc tengx ganh. Hiuv duqv Tin-Hungh goux meih nyei lorqc, mv baac meih ganh zuqc tengx meih ganh, oix zuqc ei meih ganh hnyouv, mv zeiz ei Tin-Hungh. Mbuo mangc taux naaiv oc. Mv daan hnangv, Yesu hnangv nor dau oc, ninh gorngv taux, kiau dorh ninh cuotv ga'nyiec maah. Yesu ninh gorngv nyei eix leiz oc, ninh njaaux taux mbuo gorngv mbuo hnangv haaix buangv hnyouv buangv eix oc. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, ninh gorngv taux, Yesu dau, Ging-Sou fiev jienv gorngv, mienh maiv zeiz kungx nyanc, mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, yaac oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei joux-joux waac. Sorng mbuo bieqc hnyouv ninh gorngv nyei eix leiz nor, mbuo zuqc nzuonx mingh mangc taux Nzamc Leiz-Latc Sou 8 zaang 3 yiemc, mbuo jangx duqv hnangv. Tin-Hungh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv, mbuo jangx duqv oc. Naaiv bun mbuo mangc taux Tin-Hungh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv. Mv baac hnangv nor, mienh jiez gorn ngopv oc, ninh mbuo. Tin-Hungh gorngv, meih bungx hnyouv yie dorh mbuo cuotv, dorh cuotv yie naaiv deic-bung-huaang naaiv, yie uix mbuo, bun maa^naa mbuo nyanc, njaaux ninh mbuo hnangv nor, bungx hnyouv Tin-Hungh njaaux ninh mbuo hnangv nor. Mv baac gauh jienv jiex Tin-Hungh oix njaaux I^saa^laa^en Mienh, mv daan gorngv mbuo cuotv deic-bung-huaang naaiv, yie oix uix mbuo, yie oix goux mbuo, yie oix yungz, oix tengx mbuo oc. Mbuo mv zuqc nzauh taux gorngv mbuo ganh zuqc ei mbuo ganh hnyouv, oix zuqc goux mbuo ganh, mbuo ganh zuqc tengx mbuo ganh, mbuo mv zuqc nzauh. Mingh taux naaiv deic-bung-huaang, yie tengx nzengc mbuo, Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo. Mv baac hnangv nor, Tin-Hungh oix njaaux ninh mbuo, gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo nyei maengc naaic mv daan gorngv kungx nyanc hopv nyei jauv, yungz sin zaangc naaiv jienv nyei oc. Mv baac gauh jienv jiex naaic mbuo zuqc yungz lingh wuonh nyei jauv, weic zuqc lingh wuonh naaic yietc liuz seix yiem. Ih zanc meih yungz lingh wuonh naaic meih nqa'haav duqv hingv yietc liuz seix oc. Meih sin naaic meih zuqc daic nyei. Corc meih ndongc naaiv oc, nzauh taux meih sin. Meih haaix nor ninh gorngv taux gorngv oc, yie wuov naaic, I^saa^laa^en Mienh mv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo buatc nyei oc, cuotv mingh, mv maaih wuom yaac ngopv, mv maaih ga'naaiv nyanc yaac ngopv, mv maaih orv nyanc yaac ngopv, maaih ga'naaiv nyanc, mv maaih ga'naaiv ndaang ninh mbuo yaac ngopv, maaih ga'naaiv ndaang mv maaih guaa ninh mbuo yaac ngopv. Ninh mbuo kungx kungx ngopv taux ninh mbuo sin nyei jauv hnangv. Ninh mbuo mv nzauh taux ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv oc. Yesu njaaux taux yiem naaiv naaic hnangv nor, ninh gorngv, meih oix maaih buangv hnyouv buangv eix nyei maengc da'yietv oc, meih zuqc muangx Tin-Hungh. Da'nyeic oc, meih zuqc ei nzengc Tin-Hungh nyei, ei nzengc Tin-Hungh. Da'faam oc, meih zuqc bun Tin-Hungh goux meih, mv zeiz meih goux meih ganh. Mienv gorngv mbuox ninh oc, se gorngv meih gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, heuc naaiv deix la'bieiv daaih benx njuov maah! Weic zuqc hnyouv meih nyei sie gorngv, meih zoux cuotv Tin-Hungh nyei za'eix duqv mi'aqv. Naaic daaih Tin-Hungh mv tengx meih lorqc, 40 hnoi hnangv nor naaiv, zoux cuotv Tin-Hungh za'eix, longc meih nyei qaqv maah, longc meih hatc maaz maah. Mv gunv gorngv meih Ging-Sou gorngv jienv meih guangc jienv meih njang-laangc yiem tin-dorngh njiec daaih benx dauh baamh mienh, mv baac meih longc meih nyei njang-laangc, longc meih qaqv maah. Fi^lipv^poi Sou gorngv Yesu guangc jienv ninh njang-laangc yiem tin-dorngh njiec daaih benx baamh mienh weic njoux mbuo oc. Mienv gorngv meih zoux piatv, zoux cuotv ga'nyiec dongh Tin-Hungh oix meih zoux nyei maah. Meih ganh tengx meih ganh aqv. Ei meih ganh nyei hnyouv zoux. Yesu gorngv oc, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh. Oix zuqc muangx Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei leiz, bun Tin-Hungh goux mbuo. Da'yietv jiex nyungc seix oc, Yesu hingh mi'aqv. Njaaux taux bun mbuo mangc taux naaic. Ih jaax lungh ndiev oc, ih gitv lungh ndiev oc, maaih camv gorx, maaih ziex nyungc daaih nduov mbuo, mbuox mbuo gorngv, ei meih ganh nyei hnyouv zoux maah! Oix zuqc goux meih ganh, maiv maaih haaix dauh tengx meih. Ganh oix zuqc tengx ganh. Maiv haih bangc haaix dauh, maiv haih bangc haaix nyungc. Tin-Hungh, Tin-Hungh tengx meih lorqc. Mienh hnangv daaih gorngv oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gorngv mbuo mv gunv haaix nor baac, yie mv bieqc hnyouv, yie mv bieqc hnyouv deix jauv mv baac yie zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv daan gorngv muangx Tin-Hungh waac hnangv, yie zuqc ei nzengc Tin-Hungh nyei, ei nzengc Tin-Hungh nyei leiz zoux. Ging-Sou ninh gorngv oc, hnamv Tin-Hungh caux hnamv mienh nyei lingc se hnangv naaiv, ei nzengc Tin-Hungh nyei waac zoux. Da'yietv Yo^han Sou ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo oc. Mv daan gorngv ei hnangv, mbuo zuqc bun Tin-Hungh goux mbuo. Mbuo ganh mv haih goux mbuo ganh oc. Mbuo mangc maaih ziex nyungc, mbuo laaic duqv mbuo haih goux mbuo ganh, mbuo haih tengx mbuo ganh, mbuo haih mangc mbuo ganh, mv baac mbuo hnamv taux oc, tauv qiex maah. Cuotv liuz Tin-Hungh bun meih tauv qiex oc. Yietc diemv qiex mv maaih hnangv, meih nzuonx seix meih daic mi'aqv. Sou bun mbuo tauv qiex naaic, meih gorngv naaic meih ganh haih tauv qiex fai? Meih bueix njormh meih ganh, Tin-Hungh zoux jienv ziex nyungc mbuoqc horngh gorx. Corc mbuo mangc ndie-sai fai mbuo doqc taux ndie-sai jauv oc, fai mbuo gorngv taux gorngv mbuo nyei maengc naaic hnangv nor tauv qiex. Mbuo tauv qiex naaiv tauv bieqc nongx nyei sic, tauv qiex nziaaux bieqc yaauc nyei sic, mv baac tauv cuotv naaic tauv cuotv waaic nyei sic oc. Dongh haih doqc mbuo nyei sic mbuo oix zuqc tauv cuotv. Mbuo nyei maengc naaic Tin-Hungh hnangv nor zeix daaih bun mbuo hnangv nor zoux. Zoux mbuo mangc oc, gengh faix-fiuv nyei sic mv baac Tin-Hungh goux jienv mbuo. So mbuo gengh zuqc bungx hnyouv oc. Da'yietv nyungc naaic hnangv nor, oix maaih buangv hnyouv buangv eix nyei maengc, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei maengc, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei leiz nyei maengc, mbuo zuqc bun Tin-Hungh goux mbuo nyei maengc. Da'nyeic nyungc zuqc seix oc, mbuo mangc mienv daaih seix ninh da'nyeic nzunc. Mienv aengx gorngv mbuox ninh oc, mv daaih hnangv da'yietv nzunc ninh mv muangx liuz, da'nyeic nzunc mienv daaih seix ninh, yiem da'5 yiemc mingh taux da'6 yiemc ninh gorngv, mienv nyei hungh ziouc dorh ninh mingh yiem cing-nzengc nyei dorngx, Ye^lu^saa^lem. Ye^lu^saa^lem oc, ninh gorngv mbuox ninh, meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, biu njiec gaax. Ndouv ninh oc, wuov zanc ninh ndouv aqv. Heuc meih mv zoux nor ndouv gaax meih. Weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, Tin-Hungh oix paaiv ninh nyei fin-mienh goux jienv meih. Ninh mbuo ziouc longc buoz bouh jienv meih, liemh maiv bun meih nyei zaux zong zuqc la'bieiv. Mbuo buatc nyei oc, mienv gorngv Ging-Sou oc. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv sienx Tin-Hungh mienh hiuv duqv Ging-Sou hnangv, mienv hnangv nor mv hiuv oc. Mienv, maaih deix mienh mbuo zungv hiuv duqv gorngv yiem Ging-Sou naaiv haaix ndau daaih. Mv baac yiem Ging-Sou naaiv yiem Singx Nzung Sou 91 zaang 11 yiemc mingh taux 12 yiemc. Mienv gorngv Ging-Sou mv baac ninh mv zeiz gorngv zaqc Ging-Sou hnangv nor njaaux, oix zuqc hnangv nor zoux mv zeiz. Mienv gorngv Ging-Sou mv baac mienv niouv Ging-Sou, mienv pienx Ging-Sou, mienv pien Ging-Sou. Mv yiem Ging-Sou naaiv, yiem Singx Nzung Sou naaiv njaaux taux mbuo gorngv mbuo oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh mv baac mienv dorh daaih niouv daaih heuc nongc gorngv mbuo seix Tin-Hungh. Heuc ninh seix Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv hnangv nor laengz nor meih seix mangc gaax maah. Tin-Hungh mv zeiz hnangv nor gorngv. Zoux mienv niouv Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, yiem Siang Ging-Sou ninh gorngv, pien Tin-Hungh nyei waac, pienx Tin-Hungh nyei waac daaih mienv oc, yiem gorn daaih hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mv daan gorngv mienv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gauh faah zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv bun mbuo mienv pienx Tin-Hungh nyei waac, mbuo hiuv duqv. Se gorngv mienh pienx Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac horpc zuqc hiuv duqv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, jienv jiex sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc haaix nyungc jiex nzengc oc, mv baac Ging-Sou gorngv yietc diemv Tin-Hungh nyei waac zungv mv jiex. Hnangv nor naaic mbuo oix hoqc haaix nyungc? Baaux nzung ceng Tin-Hungh yaauc nyei, zoux ziex nyungc nongx nyei oc. Mv baac jienv jiex mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gauh faah zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac. Wuov zuqc hnoi mbuo mangc gaax mienv hnangv nor nduov fai mienv hnangv nor seix nyei eix leiz. Ninh gorngv eix leiz naaiv hnangv nor, mienv seix eix leiz naaic bun taux mbuo hnangv nor. Ninh gorngv, oix zoux haaix nyungc yietc duqv. Ninh gorngv, meih oix longc haaix nyungc? Naaiv mienv gorngv mbuox ninh, meih oix longc haaix nyungc, oix zoux haaix nyungc duqv. Zoux dongh meih oix zoux nyei, Tin-Hungh corc tengx meih nyei lorqc. Naaiv naaic ih jaax hnoi daaih maaih mienh gorngv, mbuo oix zoux haaix nyungc sueih binc mbuo zoux. Pien niouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zoux haaix nyungc sueih binc mbuo zoux, mv baac mbuo tov Tin-Hungh nor ninh daaih tengx mbuo nyei lorqc. M'daaih hnangv mienv naaiv, ninh gorngv taux naaiv nor, mienv mbuox Yesu nor, se gorngv maiv gaengh Tin-Hungh dorn naaiv biu njiec maah. Tin-Hungh nyei waac gorngv heuc mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh oix goux jienv mbuo nyei. Mv baac ninh gorngv naaiv seix mangc gaax maah. Ih jaax hnoi ninh nduov nyei eix leiz hnangv nor, meih oix longc, meih oix zoux haaix nyungc yietc duqv nyei sienx Tin-Hungh mienh naaic. Mv baac zoux dongh meih oix zoux nyei, meih hanc nyei, meih oix nyei, mv baac Tin-Hungh daaih corc tengx meih nyei lorqc. Mv baac mbuo mangc gaax Yesu hnangv nor gorngv oc. Yesu gorngv taux gorngv buangv hnyouv buangv eix nyei maengc naaic hnangv nor. Yesu gorngv, mv baac Ging-Sou fiev jienv gorngv, maiv dungx seix Ziouv meih nyei Tin-Hungh. Nzunc nzunc Yesu dau naaic, Yesu dorh Nzamc Leiz-Latc Sou daaih dau oc. Mv nzunc ninh dorh Nzamc Leiz-Latc Sou da'6 zaang 16 yiemc daaih dau. Naaiv mbuo jangx duqv nyei oc, yiem mv norm dorngx, mv deix I^saa^laa^en Mienh ngopv gorx Tin-Hungh mv fungc aqv. Ninh mbuo ngopv Tin-Hungh gorngv nqemh Tin-Hungh, ninh mbuo seix Tin-Hungh oc. Tin-Hungh nduov longx goux jienv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo seix Tin-Hungh. Ninh gorngv nqemh Tin-Hungh mv bun wuom ninh mbuo hopv, mv maaih wuom. Bun wuom nqemh wuom im, mv bun wuom gengh mv maaih wuom. Ngopv ziex nyungc, yiem I^yipv daic mv gauh longx. Dorh yie mbuo naaiv maiv dorngx, yiem I^yipv maiv dorngx biopv, zoux bou zungv gauh longx deix. Ih zanc Tin-Hungh bungx nqoi daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo mangc nor, mbuo gorngv deix naaiv gorngv ngopv naaiv laaic duqv faix-fiuv sic nor, mv baac naaiv hiev haic nyei sic oc. Weic naaiv Yesu mietc nzengc ninh mbuo 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh daix nzengc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv en zingh. Tin-Hungh oc, dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo mv zuqc, ninh mbuo ganh nyiemv tov Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv daaih mv zuqc zoux bou, bun ninh mbuo gan Tin-Hungh, hnoi-hnoi bun wuov Tin-Hungh nyei ga'naaiv bun ninh mbuo nyanc, cuotv liuz Dingh Gong nyei hnoi. Hnoi-hnoi bun maa^naa yiem wuov lungh njiec daaih yungz ninh mbuo, bun wuom nyei la'bieiv cuotv daaih yungz ninh mbuo, koi koiv bun ninh mbuo jiex. Mv baac ninh mbuo jiex nyungc, jiex nyungc. Mbuo mienh mbuo mangc gaax, mbuo Iu-Mienh, Tin-Hungh mv daan gorngv dorh mbuo yiem mienv cuotv daaih hnangv, dorh mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih. Oix longc haaix nyungc, oix zoux haaix nyungc yietc duqv. Mbuo oix hanc haaix nyungc sueih binc mbuo zoux fai? Tin-Hungh corc tengx mbuo nyei fai? Yesu njaaux mbuo, Yesu gorngv oc, naaiv ninh njaaux taux mbuo, ninh gorngv, da'yietv oc, mbuo zuqc bungx hnyouv, mbuo zuqc sienx Tin-Hungh. Da'nyeic oc, mbuo zuqc sueih Tin-Hungh, ei ninh ganh nyei za'eix, ei ninh nyei ziangh hoc zoux yiem mbuo nyei maengc. Camv nyei oc, mbuo ei mbuo nyei ziangh hoc mv horpc. Oix zuqc ei Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh ei ninh ganh nyei eix, ei ninh ganh nyei eix, ei ninh nyei ziangh hoc, mv zeiz ei mbuo nyei ziangh hoc. Mv zeiz gorngv mbuo oix longc haaix nyungc, mbuo oix haaix nyungc. Maaih deix mienh gorngv Ging-Sou gorngv ni, mbuo tov haaix nyungc, mbuo tov Tin-Hungh ziouc bun. Hnangv tov liuz mv buatc duqv oc. Mv baac ninh mbuo mv piatv yietc yiemc Ging-Sou ninh gorngv, mbuo tov mv duqv. Mbuo mv duqv weic zuqc mbuo mv tov, tov mv duqv weic zuqc tov daaih mbuo dorh mingh zoux dorngc. Mv zeiz ei jienv Tin-Hungh za'eix tov. Da'faam nyungc oc, yie bun mbuo mangc taux Tin-Hungh njaaux taux gorngv buangv hnyouv buangv eix. Mbuo oix zuqc buangv hnyouv buangv eix dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei. Hipv^lu Sou 13 zaang da'5 yiemc. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo mv buangv hnyouv buangv eix dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei, mbuo mv haih maaih buangv hnyouv buangv eix nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Yie gorngv taux mbuox mbuo oc, yie mangc taux ziex dauh mienh mbuo hoqc taux oc. Mienh dongh mienh ziex dauh nor gorngv maaih zinh ndaangc nor maaih dauh butv-zoih mienh yiem naaiv lungh ndiev butv-zoih jiex. Ih zanc yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung butv-zoih jiex wuov dauh ganh dauh oc, mv baac wuov zinh ndaangc dongh zoux computer Bill Gates, mv baac ih zanc ganh dauh ninh nyei doic. Lungh ndiev butv-zoih gorx ziex doic mienh mv maaih butv-zoih jiex naaiv lungh ndiev nor. Zinh ndaangc naaic maaih dauh butv-zoih jiex, mienh naaic gaax ninh, meih ndongc naaiv butv-zoih, meih duqv nyaanh mba'haaix gaux aqv? Ndongc naaiv gaux fai? Ninh gorngv aengx ndongc mv dien nor gaux aqv. Mienh naaic ninh dieh hnyangx duqv mbuo naaiv gaux fai? Aengx ndongc mv dien nor gaux aqv. Se gorngv meih mv buangv hnyouv buangv eix dongh meih maaih nyei, mv gunv dien fai camv fai oc, hnangv Baulo gorngv naaiv, yie hoqc duqv maaih jiemc yiem loh fai maaih ziex nyungc benx fai, yie hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix mbuo maaih nyei. Cuotv seix la'gaengv cuotv seix, nzuonx seix daaih fih hnangv nyei. Yie mv gunv gorngv mbuo bun mienh zinh ndaangc mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc zoux ziex nyungc oc, mv baac mv maaih nyungc haih dorh mingh da'hnangv mbuo cuotv seix naaiv hnangv. Weic naaiv oc, mbuo buangv hnyouv buangv eix ziangh oc, mbuo zuqc sueih Tin-Hungh, sueih ninh ziangh hoc, buangv hnyouv buangv eix nyei. Da'faam nyungc oc, zuqc seix jauv. Yiem wuov da'8 yiemc mingh taux da'9 yiemc, Matv^tai Sou da'4 zaang, mienv nyei hungh aengx gorngv, se gorngv meih gueic njiec baaix yie, yie ziouc zorqv naaiv deix yietc zungv bun meih. Mbuo jangx duqv oc, mienv nyei hungh, Ging-Sou ninh gorngv, mienv nyei hungh se gunv baamh gen, gunv ndaamv-lungh, hnangv Yo^han Sou 12 zaang 31 yiemc oc. Mienv nyei hungh se baamh gen nyei hiaangx orqv wuov dauh. Mbuo buatc nyei oc, da'yietv Yo^han Sou ninh hnangv naaiv gorngv taux. Mv daan naaiv hnangv oc, yiem Ndaa^ni^en Sou da'10 zaang 13 yiemc ninh gorngv, mienv nyei hungh naaic gunv guoqv nyei mienh, gunv Persia nyei mienh oc. Gorngv norm deic-bung naaiv waaic haic nyei deic-bung oc. Mienh gorngv naaic hungh diex waaic hnangv nor. Mv baac zorqv mbuo zaah mangc Ging-Sou nor, waaic nyei guoqv nzengc naaic mienv gunv nyei guoqv oc. Mbuo mangc taux ziangh hoc naaiv ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, ninh gorngv taux, ninh hnangv nor njaaux taux mienv gorngv nyei eix leiz fai nduov nyei eix leiz hnangv nor, gunv lorz, gunv guei, fai zunc dongh baamh gen bun nyei, fai haih duqv nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic, se gorngv meih oix deix zungv nzengc, oix njang-laangc, oix mienh baaix meih, oix mienh ceng meih, oix meih ziex nyungc nor, meih gueic njiec baaix yie duqv mi'aqv. Mienv gorngv aac, mbuox Yesu, meih gueic njiec baaix yie, yie bun nzengc mv deix zungv meih. Naaiv mv deix zungv naaiv dongh ninh gorngv nyei oc. Meih gueic njiec baaix yie, yie bun nzengc mv deix zungv meih. Haaix nyungc mv deix zungv oc? Dongh njang-laangc jauv, dongh baamh gen gorngv maaih mengh hoc jauv. Meih gunv lorz, gunv guei, gunv zunc dongh baamh gen bun nyei, dongh meih haih duqv nyei. Mienv gorngv hnangv nor nyei. Heuc ninh hnangv nor zoux aqv. Mv baac Yesu dau, Yesu gorngv, Yesu njaaux taux mbuo da'faam nyungc gorngv taux Ging-Sou fiev jienv gorngv, oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, kungx oix zuqc zaangc ninh nduqc dauh hnangv. Naaiv yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou da'6 zaang 13 yiemc. Bun mbuo mangc taux oc, yiem wuov deic-bung-huaang nyei ziangh hoc, yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc, Tin-Hungh dorh jienv I^saa^laa^en Mienh nyei deic-bung-huaang, oix bun ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh. Lungh hnoi zanc goux jienv ninh mbuo, lungh muonz zanc yienx jienv ninh mbuo. Fih hnangv nyei oc, naaiv Singx Lingh dorh jienv Yesu yiem naaiv deic-bung-huaang, bun ninh zuqc buangh zuqc deix oc, zuqc seix deix. Mv baac Yesu zoux nyei sic mv hnangv I^saa^laa^en Mienh zoux nyei sic. I^saa^laa^en Mienh suei dongh ninh mbuo zuqc buangh zuqc nyei sic. Mv baac Yesu ninh hingh norm-norm nzunc-nzunc dongh ninh zuqc seix nyei. Ninh gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv mbuo zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, kungx zaangc ninh nduqc dauh hnangv. Mbuo jangx duqv haaix? Yiem Matv^tai Sou ninh gorngv oc, mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei Tin-Hungh oix bun mbuo. Yesu gorngv nyei eix leiz hnangv nor, mbuo zuqc ziangh weic Tin-Hungh, mbuo zuqc zoux ninh nyei gong, gan ninh, lorz ninh. Mv zeiz zunc naaiv baamh gen, mbuo zunc mv zaaic. Maiv dungx zunc ga'naaiv, zunc ga'naaiv wuov dauh Ziouv. Mbuo mienh waac nor deix baav mbuo muangx mv zien, yie gorngv nzunc mbuo, mv dungx zunc ga'naaiv, baamh gen nyei ga'naaiv, mv baac zunc dongh wuov zeix ga'naaiv wuov dauh Ziouv se Yesu Giduc. Ging-Sou ninh gorngv, yiem Lomaa Sou ninh gorngv, Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih, mv baac baamh mienh ninh mv zaangc zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh, mv baac zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Weic naaiv Tin-Hungh sueih ninh mbuo ei ninh ganh nyei hnyouv zoux. Mbuo zuqc zaangc zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh, mv zeiz zeix nyei ga'naaiv. Mbuo oix zuqc zunc zeix daaih wuov dauh Ziouv, mv zeiz zeix daaih nyei ga'naaiv. Weic naaiv oc, Tin-Hungh ninh gorngv ninh laengz jienv ninh oix goux mbuo, ninh oix gunv mbuo. Se gorngv mbuo lorz ndaangc ninh nyei jauv, mbuo lorz ndaangc ninh za'eix, mbuo hnangv haaix maaih buangv hnyouv buangv eix nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Mbuo buatc Yesu zuqc seix oc, mbuo hnoi-hnoi zuqc seix. Zorqv deix buo nyungc naaiv mbuo zaah mangc, hnoi-hnoi mbuo zuqc seix. Mbuo nyei m'zing buatc nyei jauv, mbuo hnyouv hanc nyei jauv, mbuo oix mienh nyei jauv, mengh dauh nyei jauv, nyungc-nyungc mv deix naaiv zuqc seix jienv nyei hnoi-hnoi. Mv baac mbuo buatc nyei oc, mbuo nyei ga'hlen, mbuo nyei deic-bung, mbuo gorngv oix zuqc nongc gauh camv deix, oix zuqc nongc gauh camv deix, ih zanc oix zuqc nongc, ih zanc zuqc nongc. Mbuo bungx TV nyei mienh mbuo mangc oc. Se gorngv meih oix butv zoih nor, meih zuqc zoux naaiv zoux naaiv nor, ga'sie liemh zeih butv zoih mi'aqv. Yie gorngv mbuox, se gorngv meih kauv hoqc mienh, meih zaah mangc mienh, maaih haaix dauh haih lorz duqv dorngx dongh butv zoih nyei jauv daaih liuz mbuox meih? Baamh mienh naaic weic zuqc zuiz nyei fiem-fingx oc, mv maaih haaix dauh haih lorz duqv butv zoih nyei jauv liuz mbuox meih. Mv baac TV oc, hnoi-hnoi lungh muonz zanc hmuangx deix hitv mbuo mangc oc, oix butv zoih nor zuqc hnangv nor zoux saeng-eix, oix zuqc butv zoih nor zuqc zoux, oix zuqc butv zoih nor hnangv nor zoux. Nduov mbuo, maaih deix naaic gorngv, o, meih oix zuqc, meih oix lunx fai meih hmien oix lunx nor zuqc nzaanv deix ga'naaiv, nzaanv nyungc nzaanv nyungc, nduov mbuo. Meih oix hnangv nor nor zuqc zuqv nyungc lui-houx, zuqv nyungc lui-houx. Zanc-zanc baamh gen naaiv mbuox mbuo gorngv, baamh gen oc, zanc-zanc gorngv mbuox mbuo oix zuqc qiemx zuqc naaiv, qiemx zuqc oix zuqc nongc naaiv, zuqc naaiv, oix zuqc nongc gauh camv deix, zuqc nongc gauh camv deix, ih zanc oix zuqc nongc naaiv, ih zanc zuqc nongc wuov. Mv baac mbuo Giduc mienh oix zuqc buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei. Meiv Guoqv mienh gengh maaih camv haic oc, beiv taux lungh ndiev mienh. Meiv Guoqv mienh maaih camv haic beiv taux lungh ndiev mienh, mv baac yie bun norm fangx bun mbuo mangc. Yie doqc taux Janx-Kaeqv deic-bung oc, ndau mbaang, ndau dongz daaih liuz, mv daan gorngv ndau dongz hnangv, ndau njiec ndoqv, liuz dangv jienv wuov ndoqv liuz wuom mv haih cuotv liuz wuom buangv jienv faaux jiex ninh mbuo domh, wuom-domh. Mv baac liuz maaih dauh mienh nor ninh gorngv ninh mbuo fingx naaic nzengc yietc dauh mienh maaih dauh fu'jueiv hnangv. Mv baac mv dauh lov naaiv ninh benx deix nyei mienh, mv baac ninh zoux ndeic mienh ninh yaac maaih saeng-kuv camv nyei. Dongh mv hnoi ndau dongz nyei hnoi naaic ninh yiem wuov ndeic nyei ziangh hoc zoux jienv ndeic yaac maaih saeng-kuv camv. Mv baac liuz liemh zeih ndau dongz yiem haaix ndau dongz nyei ziangh hoc ninh haiz dongz gorngv mv fungc aqv. Mv baac ninh mv hnamv taux ninh saeng-kuv camv gorngv ninh gorngv, o, dangh ninh mbuo biaux nzengc fai, ninh yaac mv hnamv taux naaic. Ninh gorngv ninh ndeic waaic nzengc fai, ninh mv hnamv taux naaic. Ninh hnamv taux ninh dorn. Ninh gorngv, o, yie nyei dorn doqc sou ih hnoi oc, ninh sou norm dorngx doqc sou naaic buo nzangh hnangv. Ninh guangc jienv ninh saeng-kuv, guangc jienv ninh ndeic, mv gunv haaix nyungc ninh maaih biauv zong haaix nyungc baac ninh mv nzuonx mingh gorngv, o, zuqc goux nyei jaa-dingh. Ninh tiux jienv mingh lorz ninh nyei dorn. Tiux taux wuov buatc norm biauv dongh norm doqc sou horqc dorngh naaiv mbaang njiec nzengc. Nzauh gorx daaih daic mv bei weic zuqc saeng daic camv gorx. Ninh mv hiuv duqv ninh nzauh gorx lorz jienv ninh dorn mingh, lorz lorz gorx haiz gorngv ninh dorn yiem ndie-sai biauv. Ninh yie mborqv zuqc ninh kuotv mbai mi'aqv oc. Mv baac liuz cuotv liuz naaic, mv deix dorngx mbungv baac nauv diuh i diuh hnangv. Mv baac liuz nqa'haav ninh naaic gaax meih dorn zoux haaix nyungc, ninh gorngv oc, ninh mbuo cuotv daaih ninh gorngv, ninh dorn oc, haiz ndau dongz nyei ziangh hoc mangc daaih ga'naaiv ndortv aqv. Ninh yiem gu'nguaaic buo nzangh nyei dorngx, ninh maaih, ninh haih ginv oc. Ninh gorngv, yie ginv yie biu cuotv wuov borngz yiemc fai ginv cuotv biu cuotv aqv, fai ginv jienv yie gu'nyuoz nor da'baav ga'naaiv haih daic, biu cuotv nor da'baav ndortv mv baac haih daic nyei, mv baac zoqc zoqc ninh biu cuotv zoux. Wuov deix maaih camv nyei gu'nyuoz oc, mv biu cuotv, ninh ginv biu cuotv borngz yiemc, ga'kuotv mbai mi'aqv oc. Mv baac liuz daaih haih nongx deix, mv baac ninh la'saengx mbungv nauv deix. Liuz ninh lorz jienv mingh gorngv, mienh maaih deix naaic ninh mbuo mv maaih ga'naaiv wetv oc. Ninh mbuo daaih nyiemv jienv nongc buoz wetv, nongc buoz guaih deix huih zun. Mbuo ganh mangc ninh mbuo bieqc mingh mbuo koiv fangx duqv, mbuo ganh doqc duqv. Mv baac liuz ninh mingh taux ndie-sai biauv buatc ninh dorn, ninh a'hneiv gorx qam jienv ninh dorn. Liuz janx daaih mangc gaax, meih zuqc ga'naaiv ndongc naaic a'hneiv oc, yie nor laaix meih dorn bueix jienv naaiv ndie-sai biauv zungv ndongc naaiv hnangv nor. Ninh gorngv, meih hiuv duqv nyei, ih hnoi oc, weic ndau dongz yie nyei maengc yienc nzengc yie hnamv nyei sic. Haaix nyungc jienv, haaix nyungc mv jienv yienc nzengc. Yie laaic duqv gorngv nyei saeng-kuv yie wuov camv yie maaih nongx, laaic duqv yie maaih ndau camv yie a'hneiv. Mv baac ndau dongz daaih yienc nyungc yie jangx duqv, yie jangx taux nyei dorn. Ih zanc norm hoc yie duqv nyei dorn oc, nyei dorn maaih maengc ziangh. Haaix nyungc yaac mv gunv oc, nyei ngongh saeng-kuv biaux nzengc wuov ndeic baac, nyei ndeic hnangv nor baac ga'naaiv yiem biauv mienh daaih nimc nzengc baac, se gorngv yie duqv nyei dorn hnangv, naaiv yie duqv nzengc aqv, yie a'hneiv gormx fungc aqv. Yie gorngv mbuox mbuo, buangv hnyouv buangv eix nyei maengc dongh mbuo maaih nyei. Nzunc baav mbuo mv hiuv duqv mbuo maaih nyei, zuov taux mbuo ndortv mingh mbuo se daaih jangx zuqc. Mbuo ndortv mingh mbuo se daaih jangx zuqc hnangv dauh lov naaiv ninh gorngv, mv gunv ninh maaih saeng-kuv, mv gunv ninh maaih haaix nyungc, mv jienv bun ninh zinh ndaangc hnoi oc, ninh daaih zoux gong hnangv yietc gau nor, lungh muonz zanc mingh taux lungh hnoi zanc. Mv baac mv nzunc ninh jangx zuqc, o, ninh dorn nduqc dauh jienv haic. Maaih mienh fu'jueiv mv maaih yietc hnoi ziex cin dauh mienh daic. Ninh mbuo gorngv nzauh gorx gox nzengc aqv. Ninh mbuo fingx yietc dauh duqv yietc dauh fu'jueiv hnangv, mv haih maaih fu'jueiv aqv. Jangx gorngv meih nyei fu'jueiv daic nor, meih aengx haih maaih nongc dauh dauh fu'jueiv. Mv baac ninh gorngv, yie hnangv naaiv haih nongc, yie gox nzengc hnangv naaiv haih aengx haih yungz fu'jueiv. Mv zuqc haaix dauh goux yie. Mbuo nyei maengc yietc hnoi hnangv oc, weic ndau dongz hnangv, goiv yienc nzengc. Yiem Paa-maa deic-bung yietc hnoi hnangv oc, nziaaux zunc daaih goiv yienc nzengc. Meiv Guoqv deic-bung mbuo mangc oc, taux fatv, taux fatv jienv daaih nziaaux zunc oc, taux jienv fatv nyei daaih aqv. Yietc hnoi biauv zorqv nzengc biauv-ngorh, ziex norm biauv. Yie gorngv eix leiz oc, se gorngv mbuo mv buangv hnyouv, mbuo mv hoqc buangv hnyouv buangv eix yiem Yesu, mbuo mv maaih hnoi buangv hnyouv buangv eix yiem nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei. Mv baac se gorngv mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Yesu, mbuo haih buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei. Mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh, mbuo zuqc bungx hnyouv ninh. Yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyungc-nyungc mbuo zuqc ei jienv ninh nyei lingc zoux, ei jienv ninh leiz zoux, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv orqc. Liemh zeih hnangv mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh, se gorngv maaih Yesu nor gaux bun yie fai? Kungx Yesu ganh hnangv gaux bun yie fai, fai yie zuqc maaih naaiv deix jauv? Dongh mbuo qiemx zuqc nyei oc, dongh mbuo oix nyei, dongh mbuo hanc nyei, dongh mbuo qiemx zuqc nyei, dongh mbuo oix nyei, dongh mbuo hanc nyei, nyungc-nyungc mbuo zuqc nyunc, mbuo zuqc nyunc mbuoqc Yesu. Oix zuqc nyunc mbuoqc Yesu nyei za'eix, mbuoqc Yesu ziangh hoc, bun mbuo buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei, mv gunv mbuo maaih camv fai maaih zoqc. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo horpc zuqc yiem Meiv Guoqv deic-bung horpc zuqc laengz zingh gorngv mbuo maaih camv gorx. Mienh jiex mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung yaac maaih cie niouv. Mienh jiex mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung yaac maaih diuc yien. Mienh jiex mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung yaac maaih microwave. Ziex norm deic-bung naaic ninh mbuo hnamv zaic naaiv deix jauv. Tin-Hungh nyei en longx haic bun mbuo, mv baac mv duqv da'haaix lauh. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo mv buangv hnyouv nor, mbuo maaih ziex nyungc mbuo gengh oix. Mbuo mangc buatc mienh gauh maaih, mv baac mbuo koi mbuo m'zing mangc lungh ndiev oc. Yiem lungh ndiev naaiv hietc gouv ziepc gouv oc. Jiem nyei mienh naaiv lungh ndiev naaiv, yietc hnoi mv maaih gaux yietc hnoi nyanc. Yie aengx gorngv diuh nqa'haav laai bun mbuo muangx. Maaih dauh mienh nor, Janx-Kaeqv deic-bung oc, ninh mbuo biauv waaic nzengc. Ninh mbuo gaav duqv 4000 daaih, ninh mbuo gomv duqv norm dorngx daaih oc. Liuz ndau dongz waaic nzengc, qiemx jienv muoz-doic zaeqv. Ih zanc naaiv mv maaih haaix nyungc aqv, ga'naaiv mv maaih nyanc. Ninh nqox liemh ciu mv maaih, liemh porng yaac mv maaih. Ninh nqox caux ninh auv longc buoz mingh wetv wuov hueix zun, weic zuqc biauv ninh mbaang njiec wuov hueix zun oc, mv baac gu'nguaaic biauv-ngorh naaic longc yangh tieqc gomv daaih, liuz nqopv njiec daaih liuz hueix zun nqopv jienv gu'nguaaic. Mv baac mv maaih haaix nyungc liuz longc buoz wetv, longc buoz wetv ndau, wetv zoux haaix nyungc oc, wetv gorx buoz omx mbuox tatv nzengc. Mv baac wetv daaih weic zuqc ninh mbuo oix zuqc lorz wuov yangh tieqc. Lorz yangh tieqc naaiv yietc pau ninh mbuo maaic 7 cent. Yietc hnoi wetv duqv henv nyei mienh deix baav haih wetv duqv biei biaa ndorn nyaanh, da'haih yungz ninh mbuo hmuangv doic. Naaiv naaic ih zanc naaiv mv zeiz gorngv mbuo gorngv taux gorngv buangv hnyouv buangv eix mbuo maaih nyei. Mbuo mangc lungh ndiev Janx-Kaeqv deic-bung, ninh mbuo corc zuqc longc buoz wetv hnangv corc duqv nyanc. Yie gorngv mbuox mbuo, yie saauv mv zaic lorqc. Naaiv lungh ndiev maaih ziex norm deic-bung zuqc nyanc nie, zuqc nyanc miev, weic zuqc ninh mbuo mv maaih ga'naaiv nyanc. Tin-Hungh nyei en longx haic bun mbuo oc. Mv baac zien-zien butv zoih naaic hnangv nor, yie doqc yiemc Ging-Sou bun mbuo. Maaih deix mbuo laaic duqv gorngv, yie gorngv taux gorngv mbuo kungx gorngv sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnangv nor. Yiem naaiv Ti^mo^tai Sou da'luoqc, da'yietv Ti^mo^tai Sou da'luoqc zaang da'luoqc yiemc ninh gorngv, haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Mbuo cuotv seix maiv dorh haaix nyungc bieqc baamh gen, mbuo nzuonx seix yaac maiv haih dorh haaix nyungc cuotv. Hnangv naaic, da'faanh mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih lui-houx zuqv, oix zuqc buangv hnyouv aqv. Sorng mbuo doqc jienv mingh nor, mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo mv buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei, maaih ziex nyungc mbuo zoux daaih hoic mbuo ganh yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv yie bun mbuo mangc taux oc, ih nor mbuo nyei maengc duqv longx nyei naaiv Meigaa deic-bung, mv baac mbuo mv hiuv duqv duqv taux haaix zanc. Mbuo nyei maengc duqv longx nyei, yiem mbuo nyei maengc ziex nyungc oc, mv baac mbuo mv hiuv duqv haaix zanc zanc duqv longx. Mbuo hnamv gaax se gorngv mbuo nyei maengc ih zanc liemh zeih hnangv haaix nor fai oc, nor haaix nyungc jienv bun mbuo? Nyei mauv fai nyei orn fai nyei nunz oc, oix bun mbuo zieqv duqv gorngv oc, buangv hnyouv buangv eix nyei maengc se yiem Yesu Giduc nyei maengc. Mbuo maaih Yesu Giduc, mbuo maaih nyungc-nyungc. Mbuo duqv nzengc lungh ndiev mv baac ndortv mbuo lingh wuonh zoux mv cuotv nyungc. Mv baac mbuo duqv Yesu, mbuo ndortv nzengc nyungc-nyungc, mv baac mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo jangx jienv naaic, mbuo nzuonx mingh mbuo hnamv deix taux naaiv. Mbuo haiz nyei oc, ziex dauh mienh muoz, mbuo haiz jangx taux ninh mbuo korv-lienh, maaih ziex nyungc. Mbuo naaic gaax ninh mbuo maaih haaix nyungc gauh jienv bun meih oc. Yie gorngv taux naaic maaih ziex dauh naaiv church, mbuo mienh naaiv nangc maaih oc, mv baac Janx naaiv ninh mbuo zanc-zanc maaih, maaih ziex dauh maaih ziex nyungc baengc. Yie gorngv mbuox mbuo jangx taux dauh dorn faix nyei wuov, ninh ih zanc caux youz jienv ndie-biauv cuotv aav lamh duqv 2 hlaax nyieqc aqv. Haaix ndau mv haih buangh mienh, buangh zuqc mienh mv haih buangh, yie ndau zuqc buang jienv hmien, nzauh jienv mienh baengc haih jiex ninh. Sin mau gorx ziex hlaax nyieqc mv nyanc ga'naaiv. Yietc kuaaiv njuov nqaai aqv nyanc mv duqv, nyanc liuz ga'sie mun nyanc mv duqv, nyanc mv njiec. Mbuo naaic gaax ninh die oc, ninh die fiuv fienx cuotv daaih, yie buatc taux ninh kaux cuotv newspaper ninh gorngv, gorngv naaic, cuotv lungh ndiev naaiv haaix nyungc jienv jiex bun meih oc? Jienv jiex ninh bun ninh naaic, bun ninh dorn longx hnangv. Gong nyei jauv oc, mv hnamv taux. Dieh nyungc jauv mv hnamv taux. Mbuo nyei maengc naaic haaix nyungc jienv jiex bun mbuo, mbuo hnamv taux. Yie sienx gorngv se gorngv mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh waac nor, Yesu jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Cuotv liuz da'nyeic nyungc naaic, Tin-Hungh nyei fuqv, dieh nyungc naaic ninh ceix bun mbuo, mbuo maaih nyei naaic Tin-Hungh nyei fuqv hnangv, mv jienv bun mbuo. Meih mv maaih qiex tauv, mv haih mingh haih daaih, zoux mv cuotv hnyouv bun mbuo maaih oc. Zoux jienv nyei mbuo daux gaux. Ziouv, meih nyei en gengh hlo haic bun yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo hnamv zaaic, nzung zungv fiev daaih waac mv gaux, zoix hlo nyei en. Zinh ndaangc yie mbuo m'zing maengh mienh, Ziouv bun yie mbuo mangc duqv buatc. Zinh ndaangc yie mbuo dingx laaih nyei mienh, Ziouv bun yie mbuo lorz duqv buatc jauv. Zinh ndaangc yie mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, Ziouv bungx nqoi limc, ndoh jienv yie mbuo limc, zuoqc yie mbuo longc meih Dorn nyei nziaamv, bun yie mbuo nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Mv daan naaiv hnangv, Ziouv aac, meih dorh yie mbuo taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih, bun yie mbuo dauh dauh njien-youh kuh yiem nyei. Mv daan gorngv njien-youh kuh yiem hnangv, bun yie mbuo maaih qangx camv nyei hoqc taux Ziouv nyei waac, yiem biauv yiem jiu-baang, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo maaih ziex nzunc, maaih ziex nyungc haih baeng jienv yie mbuo hnangv mienv nduov Yesu nor. Laaic duqv gorngv, O, maaih zoux naaiv zoux nyungc, naaiv zoux nyungc, zoux naaiv zoux wuov, longc naaiv longc wuov, duqv naaiv duqv wuov, haih bun yie mbuo maaih orn-lorqc, buangv hnyouv buangv eix. Maiv maaih. Yie mbuo jaa maaih, yie mbuo jaa kungx. Jaa maaih hnyouv jaa kungx. Se gorngv yie mbuo mv maaih Ziouv zueiz jienv zoux hungh yiem yie mbuo nyei hnyouv. Ziouv aac, yie haiz camv dauh mienh. Laengz zingh Ziouv nyei en bun yie buangh ziex dauh butv-zoih mienh. Ninh mbuo zoux zingh ginx daaih gorngv taux ninh mbuo jaa maaih, ninh mbuo jaa hnyouv kungx, jaa maaih, jaa hnyouv kungx. Ziouv zeix yie mbuo daaih hnangv nor. Cuotv liuz yie mbuo maaih Yesu yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih buangv hnyouv buangv eix, mv maaih yietc nyungc haih dapv duqv wuov, bun yie mbuo hnyouv haih buangv hnyouv buangv eix, maaih orn-lorqc, zien baengh orn nyei naaiv baamh gen, maaih lamh kaux dorngx nyungc. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei hnamv. Ziouv nyei en gengh ndaauv haic bun taux yie mbuo mouz dauh mienh. Yie mbuo gengh zieqv duqv Ziouv nyei en longx haic. Yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv, bun yie mbuo jangx jienv Ziouv nyei en zingh yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo ziangh haih zieqv duqv Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen.